Дела хьахор. Масала, вирдаца Дела хьахор. И хӀун чӀагӀо йолуш, хӀун бух болуш ду теша иза аьлла, дуккха хеттарш хир ду нехан. ТӀаккха эггара хьалха вайна ала лууш дерг хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаттар до вай. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора ламазал тӀехь Дела хьахош хилла иза? Я ца хилла? Хилла. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул дукхах Дела хьахош волу цхьаъ хьаваккхал ахь? Цхьа воккхур вуй ахь? Воккхур вац. Цуьнан асхьабашал дукхах Дела хьахош цхьа воккхур вуй ахь? Цара мел дукха Дела хьахош хилла хьуна аьлча, тахана Делан Элча, Ӏалайхиссалам, асхьабаш, цара доккхуш ца хилла вирд, хӀунда аьлла ца хилла бохуш хабар дуьйцу вай, хьан боху хьоьга цара вирд доккхуш ца хилла? Хьоьга хьан аьлла цара Дела хьахош ца хилла ала волу хьо, вирд бохуш дерг хӀун ду? ХӀоккхул болх дийнахь бийр бу аьлла, беш болуш болу Дела хьахорца дӀабеш болуш болу болх, Ӏамал, оцунах вирд олу. Цхьаболу асхьабаш 1000 ракаӀат ламаз деш вирд хилла, цхьаболу асхьабаш 12000 къулхӀу доьшуш вирд хилла. ТӀаккха хӀинца соьгахь дац иза, вайгахь долуш ду иза. Муьлха асхьаб хилла хьадийца а йиш йолуш шуна, шен цӀена къамелаца. Цхьаволу асхьаба, тӀаккха ла илаха иллаллахӀ дукха олуш хилла, цхьаверг субхьаналлахӀ ва бихьамдихӀи олуш хилла, цхьаверг алхьамдулиллахӀ олуш хилла, цхьаверг тӀаккха кхин Ӏамал еш хилла. ХӀинца хаттар до-кх вай. Вирдаш нах бекъабалар ду аьлла, хьуна далилан далош долу аят муьлха даладо цара? «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا» олу аят даладо-кх хьуна. Шу берриш а, тӀаккха цхьана чухнах тасало шу, къаста ма къаста шу, къаьстина ма дуй шу, хьо къадари ву, хьо накъшбанди ву олий хабар дуьйцу цара. Собар де. «واعتصموا بحبل الله», хьаблуллахӀ, Дела, Дала боху, шен чухнах тасало боху, чух хӀун ю иза, муш бу-кх иза, буй? ТӀаккха хӀун ду цунах лууш дерг? Цунах лууш дерг хӀун ду? Ла илаха иллаллахӀ алар, субхьаналлахӀ ва бихьамдихӀи алар, алхьамдулиллахӀ алар, тӀаккха къулхӀу дешар, тӀаккха ши ракаӀат суннат ламаз дар, сагӀина хӀума ялар, кхидар, кхидар, кхидар. И шадерриге а цига чу догӀуш дуй? Делан дин чу. Ду. Делан дин дуй цунах лууш дерг? Ду. Дика ду делахь, яра ла илаха иллаллахӀ олуш ву дукха, яра астагӀфируллахӀ олуш ву, яра салават дукха дуьллуш ву, яра алхьамдулиллахӀ олуш ву, яра АллахӀ олуш ву, яра 1000 ракаӀат ламаз деш ву. И шадерг бусулба динехь дуй? Ду. Ткъа хьуна мичахь гира и къастар? Ахь мичахь лецира ахь и къастар? Цхьаъ меллаша Дела хьахош ву, важа чӀогӀа Дела хьахош ву. Цхьаъ ирахь Дела хьахош ву, важа охьахиъна Дела хьахош ву. ЧӀогӀа Дела хьахор, меллаша Дела хьахор бусулба динехь дац тӀаккха? Ду. Дац бохуш харцлоь шуна. Дац бохуш харцлоь шуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаца дӀавоьдучу хенахь, чӀогӀа моьӀ боьттуш Дела хьахош хилла цхьаъ. ЦӀена хьадисаш ду уьш. Шена хетарехь, и моьӀ боьттуш волу стаг рияъ деш ву-кх аьлла, уллехь волчо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чов хайра бахара иза. Вац элира цо. Рияъ деш вац иза. Деле вирзина, шен дог Деле дирзина лай ву иза, элира цо. Аша Дела хьахаве аша аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дош ду, Ӏалайхиссалату вассалам, наха аллалц ванахь яра стаг хьерваьлла аьлла. «الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم». И нах бу уьш Дела хьахош болу нах, ирахь болуш, охьахевшина болуш, дӀатевжина болуш. ХӀа, цигахь кху дӀа дуьйцуш дерг ламаз ду олу, ду дера. Ламаз ду, амма ламаз доцург ду. Ламаз ду аьлла чӀагӀдина дӀадиркина аят дац, мукъаййад дац и аят цунах. Ӏам ду иза. Диркина дац иза. Массанхьа дӀакхочуш ду иза. Нагахь санна и дихкина далахьара, и тӀаккха-м хьан, хьо воьдучу лаьттачохь Дела хьахо йиш хир ма яцара хьан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дин тӀера ваха иккхинчу цӀена хьадис ма ду иза. Ша тӀехиъна волу дибари, цу тӀера эмкал елахь, говр елахь, оцу дин тӀера ша ваха воьссинчу хенахь, вода а воцуш, Къуръан аят а доьшуш, Дела хьахош дӀавахара иза. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазал тӀаьхьа чӀогӀачу эшарца «لا إله إلا الله وحده لا شريك له» бохуш долу Дела хьахорца Дела хьахвира аьлла. Цо элира аьлла: «Ахь молла кхойкхучу хенахь, Билал, молла кхайкхалахь, хьо ма кхайкхал. хьан эшар дӀа мел хезаш, хьан йиша дӀа мел хезаш, хьан Ӏа дӀа мел хезаш йолуш йолу меттиг хьуна тешалла дийр долуш ма ю хьуна. Циггахь Ӏакъидат жайнахь доху, вай олу-кх молхой кхочу хенахь шайтӀанаш дов долий. ХӀунда довна хаьий хьуна? Пайхамаро аьлла дера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо дӀа мел хезаш долу хӀума хьуна тешалла дийр долуш ма ду хьуна. И тешалла ца дан доцуш ду-кх. Тешалла ца дан доцуш ду-кх, шена хьан ца хазайта, хьан ца хезча дӀадоцуш ду-кх. Цундела вирд бохуш дерг Дела хьахавар ду. «فإذا فرغت فانصب», боху Дала. Хьо ламазах паргӀатваьлчи, Дела хьахаварна чу волалахь, Дела хьахавелахь, цу юкъе доӀа догӀу хьуна, цу юкъе зикруллахӀ, Дела хьахавар догӀу хьуна. «فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله». Шу ламазаш кхочушдина даьлча Дела хьахавелаш. ТӀаккха иза а хестийна дитина аят ду хьуна. Далла деза вай, ша вай парз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа вай Дела хьахавар. Деза Далла. Бух бу цунна. Иблис делира бара оцу Дела хьахавар вирдаца пайхамар, Ӏалайхиссалам, уммат чӀагӀделлачул тӀаьхьа, хӀунда аьлча пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь еш йолуш йолуш дукхачу Ӏамалал даимана а еш йолуш йолу кӀезиг Ӏамал дукхах еза-кх Далла, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Наггахь Ӏа еш йолуш дукхачу Ӏамалал. ТӀаккха иблис делира бара оцу вирд новкъа дуьхьал делира иза. Ибн ӀатаӀилла Сакандари къамел ду иза. Дела реза хуьлда Ибн ӀатаӀилла Сакандари. Кхин шен дан хӀума ца хилча, цо хӀун даг тесира цо нахана? Хьажахь, Дела хьахаво ахь, Дела хьахаво ахь. Дела хьахавар марзо хьан ца йоху хьуна. Хьайна ма-хетта шовкъ, марзо, асар, масане велхар, кхидерг, иштта ойла хьан ца йоху хьуна, ойла, кхидерг хьан хӀоттаделла дацахь, ахь кхин пайда оьцуш ма бац. ТӀаккха иштта дӀадита деза ахь иза аьлла, и ойланаш дага а туьйсуш, Дела хьахавар вахьадиллира бохура цхьаболчу наха, вирдаш вахьадехкира цара бохура. ДӀа ойла еш боху тӀаккха Ибн ӀатаӀилла Сакандарис, Дела реза хуьлда цунна. Дела хьахаваш, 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 хьахаваш дӀавоьдуш волу стаг. Вай Далла хала ма дац хьо оцу хьоле кхачо, хьо ша хьехош а волуш. Хьо хӀун бахьана долуш дуьтуш ду ахь, масала, вирд ахь дитахь нагахь санна, цу заман чохь хилла болуш болу, оцу нехан хьокъехь долу къамел даш бу вай, хӀинца-м дуьтуш болчара дукха инкарло еш ца доккхуш ма дукха берш. Вирд даьккхича, ша жоьжахати гур ву моьттуш. Ӏа дӀа ойла е, Дела хьахавича, ша жоьжахати ву моьттуш ву-кх и стаг. Ша Дела хьахавича, жоьжахати ву моьттуш волу стаг кхин мел галваьлла хила веза. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга санна Дела хьахалур волуш ву хьо. Цо хьаххьинчу барамехь Дела хьахалур ву хьоьга. Цо динначу барамехь Ӏибадат далур ду хьоьга. Хьо цунца нислур вара? Вац. Цо хесна дитина, хӀей, вайна. Дела хьахавар